Matay fuyin rakwa vatvata kami kapituna. Jika mu manragat su icha tataunyo. Tasi manragat kamu su icha tataunyo. Ak makamusa nga rurutunda. Tau agapan nyo su panrurutan nyo su icha tataunyo. Ak mansang apandat siya no tau. Amragat jinyo. Tumacilu-ciluludu kakdekdeng no iraut nyo so itcha tataun nyo u rurutan da jinyo. Ikungun nyo pa ciba lalandu da karatan no kaduan jinyo. Kaya nyo kajima kalabatan so nyo karatan. Yan nyo kapancino kakteg nyo do cinaya amlis do marautan nakunakum da. Amnyo jibli siwu ya marauta nakunakum nyo. Inyuran na mapakapia-pia so nakunakumatawam. Man mau kablis nyo so karatan nyo. Tawuru ipakacitan nyo so karatan no kaduan jinyuan. Jinurwan do yinu apiakan kanin. Tawulin na imuasungitin. Jatunuruan do kuisu buwawan. Taying biwana saganayan na. Makuyat kamua minuri. Tauri pakap nyo so apiangin nyo nunakum. Makuyat kamua kumalasya mataduto. Tayaw yanan no kakreb nyo nunakum. Makuyat kamua tumawagja mataduto. Tayaw makasidung jinyo. Tau mapasya siya, kumalasya, tumawag jam, maapdawi sidong nasira. Sino jinyo mantano minapudpud jinyo so vato, akano mavu, no matsyami sira so mempawa kano amog. Kakwakwan nyo may raratin na tawa, ya makatanang do kapantano anak nyo so pipiakan kanina iman ngura na siya mataduto. Tajabu kajina nuruan niya jinyo no amin nyo wiki kakran nyo. Nusi kakreben nyo kapiada sunakem jinyo no icha tataw nyo. Akman kamu sangso nakem jira. Tawri nagagaran no nibat-bat kanimo isa kano panuyunuyuan na so ciring niya mataduto. Sumdep kamu do ali kaya asdes depan. Tau asdes depan na rarangana may pangido kararatanam muvungurya jasa jita pangunungan. Si karuno tawa mangunung dudang. Asdes depan na rarangana may pangido kabyayan no padam may jidurya masalita pangunungan. Pero utawa makakalasusang. Ariman ninyo malasuy pang nanawataw. Tak may apiyaw ipangananawdam jakmansang. Tati manginanawa sira mangalalasutsiring. Tunyo na to viliwiwawalamda. Jabu katunyo mamurasan tarici suputawa. Utama kam jito miya sisu varacinuk. Upipia kayo makapiya sisu apias kakanan. Umaraut akaywam miya sisu maraut su kakanan. Jimiya si upipia kayo su maraut asinu kaywan. Umaraut akaywam jito miya sisu pipia asinu kaywan. Ujimiya siya kaywam turanan ba kasleb sa duwapoy. Amuriwo turana makaten ngido iwawalam dano malas so nanawataw. Utumawag ja kinatawa mancino mupanyisingan. Jami min sira machikaw do italamurong niya mataduto. Tau makapso nanawin niya mataduto machikaw ja. No masngira na wararuno pikapya pinpinan na so taon niya matadutom. Aro tawa mancin niya jakun so mupanyisingan.
mupanyisengen. Ni pangurayan naman ngaran mo asya mayilimuang nanawun niya mataduto. Ni pangurayan naman ngaran mo asya mamuru sukalam suyan ni Satan. Aru mapiru kabavaria minavarinam nasyo. Nusimanyin yung kujiram kudyatan nginyo. Kari kamua miratin na tao. Utawa umamiring sutsiring kwa mapivarisham akman su mapatakatawa mapatnek suvari na dulalitan. Tanami kawana machimuyam di nakavauri. Tanipat neknado lalitan. Amu maka miring suciring kuatawa di ngangap siyam akman sudya patapata katawa mangi mapat neksubari nado kananayan. Numikawana machimuyam di miyagari uvaria makava-kava. Mati ka ni Yesu ciring nam ni sabak-sabak danu makamiring su ipang nanawuna. Tati raku wuyuyat nanu ipang nanawuna. Do kapasitarek nanu ipang nanawuna kanu arwa mga nanawunu iwawalam niya matadutua tau.